Аҟәа араион иахьаҵанакуа 4000-ҩык инарзынаԥшуа абонентцәа ыҟоуп. Дара рхы иадырхәо афымца лашара ахаҭабзиара аиӷьтәразы Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәеи араион анапхгареи ирылшо зегь ҟарҵоит. Ацәаҳәақәа рыԥсахра, атрансформатор ҿыцқәа рықәыргылара, ашьаҟақәа рарсра уҳәа имаҷым, шықәсыки бжаки иалагӡан ари аҿы иҟаҵо. Убас Гәымсҭа ақыҭа Ешыра амҩаду аҿы инхо 20 ҭӡы инареиҳаны ирзықәыргылан 230 киловатт иҟоу атрансформатор ҿыц, алашараԥхьаӡага акәзар, ҩнаҭацыԥхьаӡа иқәыргылан. Ари атрансформатор ақәыргылара аҭахын, избанзар арҭ абонентцәа ахьықәтәаз атрансформатор амчра азхаӡомызт, ацәаҳәақәа 1500 метра иреиҳаны иҟан, абонентцәа рҟынӡа иахәҭоу афымца лашара азнеиӡом азыҳәан, 60 иреиҳаны абонентцәа абра ихықәтәаз 24 ҭӡы убра иаҿыганы абри атрансформатор аҿы иқәҳартәеит. Уажәы алашара анхацәа рҿы инеиуа ахаҭабзиара ҳаракуп. Иара алҵшәас иамоу абри атрансформатор ақәыргылара, асчиотчикқәагьы ықәҳаргылеит. Насгьы аԥара алхрагьы алашара инырхуа азыҳәангьы иацлеит. Иҳәатәуп иара убасгьы, Аҟәа араион аҿы иқәыргылаз атрансформаторқәа быжьба араион абиуџьет ацхыраарала ишаахәаз. 21-тәи ашықәс азыҳәан иҭагӡаны ишьақәҳарӷәӷәаз аусмҩаԥгатәқәа роуп. Араион амчала иаахәан 9 километри 600 метри ацәаҳәақәа, насгьы атрансформаторқәа бжьба. Убырҭ рҟынтәи ҵыԥх иалагӡаны обиектқәа аацырак ыҟан. Иахьатәи аамҭа азыҳәан, сентиабр инаркны иахьатәи амш аҟынӡа, аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥгоуп 14 обиект рҿы. Ашықәс нҵәаанӡа ҳамчқәа рыла еиҭа фба инареиҳаны обиектқәа ҳгәы иҭоуп рынагӡара. Етап-етапла ҳазну амҩа аҵыхәантәи ҳазнагара, алашара аԥара аизгарагьы ҳа еиҳахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Есышықәса абри азы ацхыраара ҳара иҳаулар, ҳаргьы усгьы ишақәнаго имҩаԥаҳгалоит, ашәахқәагьы еиҳагьы аизгара, убри азы аҭагылазаашьа ҳзыҟаҵап ҳәа сгәы иаанагоит, еиҳагьы еизаҳгалоит. Аҟәа араион Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа ирҳәоит, иахьатәи аамҭазы 80% инарзынаԥшуа ауааԥсыра рхы иадырхәо афымца лашаразы ахәԥса шыршәо. Атрансформатор ҿыц ықәдыргылаанӡа абонентцәа рыбжьара ацәажәарақәа мҩаԥыргеит, ауал зқәыз ишәарц анаҩс ауп аусурақәа анхацыркыз. Зегь зныкала ирзамыркыргьы, етапла руалқәа шадыркыз еиԥш, нас ҳаргьы аусқәа мҩаԥаҳгоит. Ҳус зырманшәало уск ауп, аԥхьаӡагақәа анықәҳаргылалак ашьҭахь, системак ианаҟалалак, убри ҳус даара иарманшәалоит. Иара абонент ихаҭагьы заҟа нихыз ибоит, ишәо алашара ахә иахьынтәааз ибоит, иаҳа еиҷаҳауеит, жәаҳәарада, ацәаҳәа ангьы ақәыӷәӷәарақәа иаҳа имаҷхоит. Аишьцәа Езыгәбаиаа рымҩаду аҿы акәзар, араҟагьы атрансформатор ҿыц ықәыргылан, ашьаҟақәа ԥсахын. Ауааԥсыра ракәзар ирҳәоит аҵыхәтәантәи аамҭазы афымца лашара еиԥҟьарада ишрымоу. Ари атрансформатор ҿыц фымца лашарала еиқәнаршәоит 35 ҭӡы. Иара убасгьы ҩнаҭацыԥхьаӡа алашараԥхьаӡагақәа ықәыргылоуп. Атрансформатор ирзықәгылаз 80 ҭӡы ақәтәан убри аҿы, ахаҭабзиара алашара ироуаз даара иҽеиӡамызт, убри азыҳәаны аҳәынҭқарра аганахьала ахьаԥшра ҟаҵан, ажәлар ирыҩыз арзаҳалала аҭак ҟаҵан, насгьы ацхыраара рыҭан абри атрансформатор ҳзыдгыло, 400 киловатт иҟоу, ықәыргылан. Уахь иаҵанакуеит, ашьаҟақәа ргылан 11, ацәаҳәа иҳараку алиниа ааганы иаҿаԥшьны, нас абонентцәа ҿаԥаҳшьеит абри атрансформатор ахь. Аҩнеихагылақәа рҿы акәзар, араҟагьы Амшын Еиқәа афымцамч ацәаҳәақәеи алашараԥхьаӡагақәеи рықәыргыларазы аусурақәа мҩаԥнагеит. Иааидкылан 60 цыра аԥхьаӡагақәа ықәыргылан. Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа ирҳәоит, алашараԥхьаӡагақәа рықәыргылара зыда ԥсыхәа ыҟам акы акәны ишыҟоу, урҭ рыбзоурала аԥара аизгара еиҳа алыҵшәа шыҟоу. Аҟәа араион аҿы аихагыла аҩнқәа иҟоу афымца лашара зыԥхьаӡо априборқәа иқәгылоуп ҳәа уҳәаратәы иҟамызт, аӡәык-ҩыџьак изықәгыла, уигьы иқәгылақәаз ажәытәқәа ракәын. 21-тәи ашықәс иалагӡаны иахьатәи ҳазҭалаз ашықәсгьы имҩаԥаҳгоит аусмҩаԥгатәқәа, ацәаҳәақәа рыԥсахра, аҩныҵҟатәи апроводка аԥсахра, насгьы афымца лашара зыԥхьаӡо априборқәа рықәыргылара. Иахьа уажәраанӡа иҟаҳҵахьоу 60 инареиҳаны иқәҳаргылахьеит. Уа усмҩаԥгатәқәа ҳармылгаӡац, рҿаԥшьра аҟынӡа ҳнеихьеит. Рашәарамза 1 инаркны ауааԥсыра рхы иадырхәо афымца лашаразы ахәԥса атариф ҿыцқәа рыла ашәара иалагоит. Убри аан иҳәатәуп ԥхынгәымзазы шакәу уи ахәԥса анрылгахо. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.